Air latha fuar geamhraidh, bha Màiri, am madadh àlainn, na laighe san uaimh aice, a' cluich còmhla ri a cuid charaidean. Halò. Bha sin mìorbhaileach. Taing. Cò thusa? Is mise Sìne Bhàn. Is cò? Is mise Seòras an Stocainn. Càit a bheil thu a' dol? Tha mi a' dol a-mach. Ò, feumaidh mi caraidean agam fhèin a lorg, tha mi seachd searbh sgìth dhe na stocainnean. Siuthad, Sìne! Èist an-dràsta, a Sheòrais. Ò. Agus ann am priobadh na sùla. Pàrtaidh Nollaig aig Taigh na Gàidhlig! Woohoo! Seo mo chothrom airson a lorg caraidean ann an Glaschu! Agus mar sin, dh'fhàg Màiri am madadh àlainn an uaimh aice, agus rinn i a slighe thar nam beanntan, nan gleanntan, gu baile mòr nan Gàidheal. No, I can't. Yeah. Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, agus Bliadhna Mhath Ùr. Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, agus Bliadhna Mhath Ùr. Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, Nollaig Chiar, agus Bliadhna Mhath Ùr. A ùra bhò gu làithean an t-sìth, a ùra bhò an t-sìth. Agus air an oidhche ud, bha Màiri, am madadh àlainn, air a fàgail na aonar agus fo bhròn. Cha chleachdadh i Gàidhlig a-rithist, agus cha chluinnte iad Màiri, am madadh àlainn, a-chaoidh.